Үөһээ Бүлүү улууһугар соҕотох племенной сүөһүнү иитэр Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэлиир. Тэрилтэ быйылгы кыстыкка хайдах киирбитин, туох үлэ бара турарын биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт көрдөһүттэ. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр баар Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ быйылгы кыстыкка барыта 400 аҕыс ынах сүөһүнү тутан турар. Ол курдук үүккэ анаан 351 симменталь боруода ынах баарыттан билигин 134 ынаҕы күҥҥэ биирдэ ыыллар. Основной уже отеллар бараллар, икки ый иһинэн Ол иһин уже уоллартан билигин уже 200 туттара күҥҥэ. Уже хороҕон ахтар буолан эрэл. Онтон эккэ анаан Калмыкия Республикатыттан аҕалыллыбыт Колмогор боруода сүөһүлэри икки саҥа тутуллубут хотоҥҥо кыстатан тураллар. Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ саҥаттан саҥа көрүүлэри, арыылары олоххо киллэрэллэр. Ол курдук бу өрөбүллэргэ Москва куораттан анал бактериялары аҕалан пилкаҕа кутан ноһуому суох оҥорор саҥа ньыманы боруобалыыллар. Быйыл сайын 408 ынах сүөһүнү кыстатарганан 400 тонна оту, 500 тонна сенаж уонна 200 тонна сиилэһэ бэлэмнээбиттэр. Маны таһынан 100 тонна оту атыылаһан олороллор. Онон сүрүн кыһалҕаларынан отторо тиийбэтэ буолар. Быйыл итиннигэ дьаактин хирбит ото хойутугун бүтүгүн кылгаспаайты. Основной проблематан тахыбыта. Ата оҥорго хирбитин сүдүгүн бүтэ. Онтон былааннамыппытыттан чэ хеттуон аҕыс син бырыан кутулбуппут чэ оппутун. Ону билигин иһин биир 200 тонна отатлаһар олоробут. Онна иһин биир 30 тонна иһин биир комбикорм атлаһабыт. Нам хааччахтаммат эппиэтинэстээх тэрилтэ тыа сиригэр олорор дьону чааһына дьиэнэн хааччыйыы программанан үлэһиттэригэр саҥа дьиэлэри тутталларыгар тутуу маһынан пилорама өҥөттөн көмөлөһөллөр. Онон тэрилтэ эдэр ыччат тыа сиригэр олохсуйарыгар төһүү күүс буолар. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ Үөһээ Бүлүү.